Producciones. Lluvias de unción y poder. Audio y video. Estamos acá tomando el desayuno. Kaypim tomachkanchik desayunota paqo aychata mikuchkanchik. Chapachanchik. Aleluya. Hermanos en Cristo Jesús, kay Perú llaqtaman kay saluta apachimukiku kay imam suti kaypa hermana llaqtachapa Patacancha llaqtamanta, aleluya. En especial para Santa Anita, Lima, Perú. Chaykuchkan kay saludayku, qawaykuchik imakuna. ¿Ah? Achka achka color pachachayuq. Sumaqchakuna. ¿Ah? Diospa princesakuna. Aleluya, gloria a Dios. Amén. Y sigamos peleando la buena batalla, hermanos, sabiendo que tenemos un galardón en los cielos. Dice la bendita palabra de Dios. Y echamos fuera. Vete. Suelta. Vete en nombre de Jesús. Más. Más fuego de Dios. Poder de Dios. Aleluya. Ahora recibe sanidad. Recibe sanidad. Recibe sanidad. Recibe sanidad. Chaskikuy hampita. Chaskikuy hampita. Gracias, papito lindo. Gracias, Señor Jesús. Sanun kachkani niki. Ni, sanun kachkani ni. Aleluya, Señor. Señor, aleluya. Señor Padre Santo, Dios mío. Aleluya, Señor. Aleluya, Padre. Señor, papá. A ver, reconciliakuna pasaykamuychik puntaman, hermanos. Achka, achka reconciliakukuna pasaykamuychik. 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 Va a seguir hablando Espíritu Santo. Aleluya. Hija mía, hinallam kachkan chiñaykiqa. Kayta, tiyakuqkunakuna, kayta lugarta quychik. Aleluya. Hija mía. Puntaman, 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 puntaman pasaykuychik. Quy tiempota chay lugarta pani, charinqa qamqa. Pasakamuy, pasakamuychik, puntaman. Hijo mío, qharipi kachkan. Ayamaya chunta maraya junta maraya shinta Chay instrumento apisqaykipas yanqapaqmi, hijo mío. Ñuqamantaqa karupiraqmi kanki, hijo mío. Mana kasukuq, hijo mío. Pero qampaqmi. Jóvenes, pasen adelante, por favor. Pasakamuychik, ama manchakuychikchu. Aleluya. Kawaqayniki santo kimaraya junta maraya chunta maraya. Yanqataqa, hijo mío. Waqayllaki chayramusunnikiqa manam hijo maypipas saluyaytaqa tarinkichu. Yanqataqa, hijo mío. Animalnikitapas tukuruwaq. Yanqataqa, hijo mío. Trabajasqayki qullqitapas huñusqaykitapas tukukuruwaq, hijo mío. Kachkankim, hijo mío. Instrumento apiqpaq churiy kachkan hukmi. Ayamaraya junta maraya anunciachkanim, hijo mío. A ver si instrumento tocakuna pasakamuychik. Reconciliakuy, aleluya. Kachkam, hijo mío. Pasaykami, hijo mío. Richaki paykamusayki, hijo mío. Santara junta maraya sunta maraya. Ayamaraya sunta maraya. Ayamaraya sunta maraya. Ayamaraya sunta maraya sunta maraya. Ichaqa mikimara junta maraya. Maraya tush. Palabra willakuqpas kachkan, hijo mío. Imanasqata, hijo mío, palabrayta willakuqpaykipas alto tukuqraq kanki. Mas yachaysaparaq rikurirunki, hijo mío. Manam ñuqaqa chaynapaqchu palabraytaqa yachachinayki. Aswanqa ñuqapa laduypiqa uchuychalla humillakuspa kanaykitam ñuqaqa munani, hijo mío. Kachkanmi, kachkanmi, hijo mío. Palabray willakuqpipas. Siquimaraya junta la maraya sunta la maraya. Kachkanmi, hijo mío. Simaraya tula maraya junta la maraya. Maraya tuta la maraya junta la maraya. Maraya junta la maraya. Kachkanmi, hijo mío, tanto simaraya junta la maraya. Maraya junta la maraya. Kachkanki hinachalla. Pasakamuychik, jóvenes, pasakamuychik, puntallaman. Pasakamuy, ama manchakuychu. Ama penqakuychu, pasakamuy. Lugarta quychik, lugarta, lugarta Permiso, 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 pani. Pasaykuy puntallaman. Aleluya. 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 Uyaykuchik reconciliakukuna. Kunan tarde mamunun hatu hatun salvación vidaykiman. Joven señorita. Reconciliakukuna. Joven makikisita. Makikita joray. Joray, joray. Joray chaykipapi joven señorita. Ama penqakuychu. Satanasta penqaman churasunchik kunan tarde. Aleluya. Altos hermano, escalime kikita joray. Kay palabra repetinki kuñawan kuska. Taytallay. Pampachakuyaway. Tukurkuchayta. Kunan tutam. Rimaykuwayki. Qillaykimantakama. Taytay. Wanakunim huchamanta. Taytay. Ari huchapim purirani. Rikunanmi. Antuqmaymuyki. Humillakuspa. Puntaykiman. Pampachaykuway. Sutillayta. Qillqaykuy. Libroykipi. Llaqtapi. Taytallay. Kunan puntamanta. Hamunayki punchawkaman. Qamta servisayki. Qamta qatikusayki. Taytay, gracias. Kay salvacionniykimanta. Aleluya. Amén ni. Amén ni. Ahora, yo voy a orar qamkunapaq. Taytallay. Qhapaq kachun gracias kay waykino. Achka achka papá reconciliakunkuna tuta papá. Taytay qam riqsinki. Qammi rimaykuranki mayta. Palaykita papá sunquyman churaykuranki. Papay chaymi papayto. Paykuna reconocispa, riqsikuspa Padre. Anchunkamun putaykiman. Taytay pampachaykullaya. Mayllaykuy riki huchanta papito lindo. Kunanmanta puntaman. Paykuna chinqaku chiqapta putaykita papito lindo. Taytay gracias. Gracias taytayay. Kay bendicionaykimanta. Kay hatun hatun salvacionmanta. Taytay qampa kachun gracias. Kay fiestaykim tukunqa. Kay hatun hatun bendicionaykiwan. Kaypi achkalla achka. Reconciliakun qampa puntaykipi taytay. Aleluya. Aleluya. Gracias Señor Jesús. Gracias papito lindo. Aleluya. Aleluya. Ahora, ahora, iglesia. Padre, tu espíritu y no nada. Padre Santo, todo espíritu de dolor, de tu rostro de mi hermana, todo espíritu de dolor que hay, cualquier que sea en todo el cuerpo. Ah, te echo fuera. Vete, suelta, suelta en el nombre de Jesús. Ahora recibe sanidad, recibe sanidad, recibe sanidad. Sanu kachkanini, sanu kachkanini. Aleluya, aleluya, aleluya. Uyaykuchik, kimsa gloriata qusunchik. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Dale palmas a Jesús. A ver, chay reconciliakuna puntachaman pasaykamuchik. Kay ñuqaykum bienvenidota qusaykiku. Abrazaykiku. Kaypim kachkan kusikuy. Ay, qoy kaychaman, ay, Apasaykamuchik joven kuña. Levantaykichik, pasaykamuchik kay puntaman. Pasaykamuchik. A ver, qamkuna pasaykamuy joven, kay puntachaman. Wakman joven. Hamuy, hamuy joven. Joven, joven. Ay, diáconokuna. Sutintam apuntankichik cuadernopi. Kayman, kayman. Voy con pasita. Ay, kayman puntachaman pasaykamuchik. Kayna filachampi, filachampi. Filachampi, filachampi. Aleluya. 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 Huk alabanzawanmi. Con mucho cariño y dando ánimo, saludamos a nuestros suplentes del conjunto Ríos de Agua Viva, a los hermanos Gilberto Rojas, Zacarías Guaira, Rodolfo Huachaca, Felipe Vargas y Abel Victoria. Karuni. Hermanos, Máximo Blas, Juan Claudio y Romero Aponte, Dios Taytanchikta servisunchik, payllaman mikuchiwanchik y pachachiwanchik. Diosnillanchikmi mikuchiwanchik, Diosnillanchikmi pachachiwanchik. Diosnillanchikmi mikuchiwanchik, Diosnillanchikmi.